आकाशवाणी इम्फाल माइबम दिजमनी पाउ पाजरी अहानबदा मरोइबा पाउ जिरीबाम जिला थोखिबा नोंमै कापनबगी थौदोक्ता मियोई तरुक सिरे जिला असिदा मियोई मंगागी मथक्ता पुनबदा अथिंग थमले हाइना डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेटना लाउथोखरे तंपाकी मफम खरदा ड्रोन बॉम अमदी रॉकेट बॉम सिजनदुना मियामदा लंदारपगी थोंग RSS याउना लुप कयाना यारिंगदबा फुंगतोरगली कोको मैगी पब्लिक इमरजेंसी मरम ओइदुना गाड़ी सेनबमदी दुकान हांगबगी सांग हंथखरे मालेम के तई मफम सिंगदा पांगथोकनबगुम इंटरनेशनल डे ऑफ क्लीन एयर फॉर ब्लू स्काई थोरम मणिपुर दसु पांगथोकनरी अमसुंग जम्मू काश्मीर बु स्टेट हुड अमुक हंजिलनगनी हाइना गृह मंत्री अमित शाह ना थाजब पीखरे मणिपुर की ngमखै जिला जिरीबामदा मतम खर शांति ओइना लेरुरब मतुंग खंगौदन ngasi नोंगालमदाइदा जिरीबाम पुलिस स्टेशन दगी खारोमदा किलोमीटर 8 मुक चलगा लेबा मफम नुंगसेपिदा मसागी युमदा तुमदुना लेबा मियोय अमा नोंमैना कापतुना हलमले लेखिद्रब मियोय अदु युमलेंबम कोलेंद्र कवि थौदोक असगी मतुंग तारकपदा मफम मदुदा नाकल अनि की मरकता अकनब मवंगदा नोंमै कापनारकपदगी मियोय मंगा अमगा अमुक नोंमैना पांदुना लेखिदबगा लोनेना ngasi जिरीबामगी हिंसागी थौदोकता पुन्ना मियोय तरुक लेखिद्रे लेखिद्रब हक्साक्सिंग पोस्टमार्टम की दमक सिलसर की SLC हॉस्पिटल पुख्रे पुलिस की पाउन हाई थौदोक अदुगा मरी लेनेना हौजिक फावबगी ओइना मिफा मिपुन की पाउ लेत्रि अदुमकपु जिला असिदा मखा ताना पामदब थौदोकसिंग थोक्तननबा अकनब सेक्सल थौरंग लौखली मणिपुर की ngमखै जिला जिरीबामदा नौना ओइरगलिबा शांति रक्षागी फिबम मसगी यंगलगा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेटना भारतीय नागरिक सुरक्षा समितियागी सेक्शन 134 की मखादा जिला अदुगी मफम खुदिंगमक्ता अथिंगब थमले अथिंगबा सिगी मखादा मी मंगा नत्रगा मंगादगी हेना पुनबा सोकपा पनबा याबा खुसु खुलाई पुदुना सत्पा यारोय अथिंगबा सि ngasiदगी हौरगा मखाताबा हुकुम अमा थोक्त्रिबा फावबा चनगनी हाइरि अमरोमदा तुमदुना लेरिङैदा लौमी अमबु मकोक्ता नोंमैना कापतुना हलमबगी थोंग अदुबु मणिपुर लौमी लुपना यामना कन्ना यानिंगदबा फुंगदोखरे थौदोक अदुदा सेनरिबसिंग फाननबा सिक्योरिटी फोर्सना जिरीबामगा लोनबा खुलसिंगदा कॉम्बिंग ऑपरेशन चथगदबनी हाइना दाबी तौरी हौखिबा नुमित खरनि असिदा कुकी लालौबनी सिंगनबसिंगना ड्रोन रॉकेट अमसुंग मिसाइल सिजनदुना कौत्रुक त्रोंग लाउबी अमसुंग मोइरांगदा चथरखिबा एटेक अदुबु राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ मणिपुर फ्रंटना अकनब मोंगदा यानिंगदबा फुंगतोरगली ओइरगलिबा फिबम मसिगी यंगलगा लेबाग असिदा हानगी मतोगुम शांति हंजिलकनबा राज्य अमसुंग केंद्र सरकार अनिमंगना पुक्सेल सेंगना थाबक तोबिनबा राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ मणिपुर फ्रंट के माइकैदगी अपील तौरगली यूनाइटेड मितई पांगल कमिटी ने सथरगलिबा थोंग असिबु पेंदबा फोंदोक्तुना लमदमसिदा लेरिबा तोंगान तोंगानबा CSO अमदी राजनीति दलसिंग अमतो ओइना पुनसिनदुना राज्यसिदा महौसागुम शांति हंजलकनबा अखोई पुन्ना थौदांग लोमिनबगी मतम ओइरे सरकारनसु अथुबा मतमदा अकनबा मियंग संबिदुना इरांग असि लोइसिनबा होनबियु हाइरि मणिपुरदा अफब मखलगी खुजु खुलाई सिजनदुना मिसम मियामदा खुद थाबा अमदी युम मई थाबगी थोंग सथरबा फावबदा सरकारना तुमिन्ना येंगदुना लेसिनबा सि यामना लाइबक थीबनी हाइना यूथ ऑफ मणिपुरना पेंदबा फुंगतोरगली इम्फाल ngasi पांगथोखिबा पावगी मिफम अमदा यूथ ऑफ मणिपुर की चेयरमैन हाई इरांग असिदा मिसम मियामगी पुंसी कया मंगनखरे कया अमना मयुम मकई लेहिंद्रे फिबम मसि लेरबा फावबदा सरकारना लौखतपम थोपा थाबक लौखतरबदी यूथ ऑफ मणिपुरना तुमिन्ना लेथोकलोय हाइरि मणिपुर हौखिबा सही की मे अहुमदगी लेप्तना सथरगलिबा इरांग असि लोइसिनबा होनबदा लमदमसिदा लेमिनरगलिबा येलोमीसिंग अमतो ओइना पुनसिनदुना अपुनबगी सक्तम ngagnaba होनमिनसि हाइना मणिपुर पीपल्स पार्टी MPP ना अपील तौरी राज्य असिदा थोकलिबा इरांग असि लोइसिनबा होनबदा मीडियानसु असोबो थौदांग लौबियु हाइरि केंद्र अमसुंग राज्य सरकार अनिना थौसिलेमा पुथोक्तुना इरांग असि अथुबा मतमदा लोइसिनगदबनी हाइरि कोऑर्डिनेटिंग कमिटी ऑन मणिपुर इंटीग्रिटी कोकोमिना ngarang लाउथोखिबा पब्लिक इमरजेंसी न मरम ओइदुना ngasi लंबीदा गाड़ी चेनबा मदि कैथेल सिंगदा दुकान हांगबगी सांग हंथखि इमरजेंसी मनुंगदा पामदबा थौदोक थोपगी पाउ लेते अमरोमदा थौबाल जिलादा ngasi जिला अदुगी कॉलेज की महिरोइसिंगना अखोई लाइरिक तंबा पामी हाइबा खोलाउगा लोनेना खोंजंग कया संगसिनख्रे थौबाल मेला ग्राउंड की यारिपोक लमखाइदा संगसिनखिबा खोंजंग अदु तुंगदा थौबाल की डिप्यूटी कमिश्नर की गेट फाउबा संगसिनदुना मेमोरेंडम अमसु पिसनखि खोंजंग अदुदा सरू याखिबा महिरोइसिंगना राज्य असिदा अथुबा मतमदा शांति पुरक्तुना महिरोइसिंग तंगदु लेताना महि तंबा फंगनबियु हाइना सरकार की पुनिंग सिंगसिनखि पाउगी मरक थन्ना अतेंबा ब्रेक अमा
Chatliba September amasung October tha asi National Ovarian amadi Breast Cancer Awareness Month kamari leinana numit khudingi ayupung mapaldagi taranithoi fauba tha ani chupna gynecologist Dr. Basanti amasung Dr. Bandanana free gynae doctor consultation ge loinana free breast ultrasound screening, breast mammography, pap smear test amasung thyroid ki anabasing khangdoknaba USG sizinaduna screening lemna tawbagi khudongchaba pizari anabasingi oina PMJAY health card amasung government employee singi su khudongchaba pizari akupa marolgi damak AOI Babina Specialty Hospital Sajiva Jail Road Khabaisoi Imphal East Tanabiu Tabiriba Pawasi Akas Bani Imphal Dagini Malem Getay Mapam Sing the Pangtung Nabagum International Day of Clean Air for Blue Sky Thoram Manipuri Supangtungnari Imphal West Zilagi Oinasu Thoramasi Zila Ashida Labor Tongan Mapam Sing Kadangpan Awangziri Malom Tuliaima Madi Hekruzam the Labor Health Center Sing the Pangtokre Thoromasina Mayamda Ising Nungsit Sangan Bamadi Haksang Pana Tamnabagi Matang the Mayambu Nitina Kangan Mada Asoba Mating Oiri Thoromgi Manungsana Health Psychup Toba School Sing the Poster Campaign Sataba Relina Sing Bapangtopaka Yauri Tha Sigi Anidigi Sayola Masumna Satar Liba Thoromasi Hayang Loisan Gani Thoromadugi Matang the Wangang Bada National Health Mission Manipurgi National Program on Climate Change and Human Health Ki State Nodal Officer Dr. Yankom Nibedana Hai Masigumba observation asigi pandamdi air pollution asina miyoibagi haksang egi economy amadi khoigi environment asida piriba saitheng kaya asibu punna khusamnana chatminaraga hanthanabagi pandamda celebrate tawrokpa observation ni National Program on Climate Change and Human Health and National Health Mission gi makhada sigumlaba international event asisu koina sahi khudingi dum pangthoktuna lagi handak sahi gi oina observation asigi theme di invest in clean air now haiba theme asidani masina paujindi koi punna khusamnaduna time effort and resource invest tawraga sigumlaba air pollution asidagi handhanabagi pandamdani Kendra ki Ngaksel Mantralay ki Directorate of Public Relations na sinduna Lebaga sigi paumi sigi oiba Defense Correspondence Course nga silwasin kray Lebaga sige tongan ba mapam singda Indian Air Force amadi Indian Navy gi base singda course tawruraba matung haujik Jammu Kashmir da Indian Army gi section da course tawriba journalist kunthra maribu taram opagi thormama Northern Command gi Udhampur da leiba Rezangla hall da pangthokhi Thormadu da Northern Command gi General Officer Commanding in Chief Lieutenant General MV Susindra Kumarna Defense Correspondence Course saru yakiba paumi singda puning thogatpa wahi kya phongtokhi Defense Correspondence Course saru yaruraba paumising aduna Puns Rajouri ki line of control da anti-infiltration system yengnabagi khudong saba madi mafam adugi lamit tumit ki phibam sing khangan ba sisu course asigi saruk ama waikhi Building healthier community through community engagement and local initiatives haibihiramda nomagi oiba miyambu ningthini khangan bagi thoramama Bisnupur jilla gi Joypur Khonau bazar da ngasi pangthokre Thoromasi People's Resource Development Association PRDA ga Suban Foundation amasung Home Science Association of Manipur sinduna CDPO ICTS Bisnupur gi meeting makhata pangthokibani Thoromgi saruga moina resource person singna miron bi mama amadi khomlang pithakli bi mama oibisingna matau karamna masa mu phana leigidegi habegi matangda wangangki Indian Red Cross Society Thobal District Branch na Kanglei Chandura amasung Youth Red Cross Unit Waikhomani Girls College ga kosamnaraga No to Drug Yes to Health haibihiramda e dan tobigi thoramama ngasi pangthokre e dan tobigi thoramadu Imphal gi Janim samasung Siza Hospital Langol da pangthokhi maduda punna miyo yankai humtoina e dan tawki District Administration Tamenglong gi makhada pangthokadaba ani soba district level Tamenglong schools debating competition chaliba tha sigi kuntrada Tamenglong district headquarters da pangthoklagani haina DC Tamenglong na thaturok pachero lamana khangalagli kumsi segi thimdi Battle of Brands 2.0 haibasini Mago mathang taraba singda lupa lakh amagi senpham yauna medal certificate trophy ni singbasu khusinagani hairi application form sing Tamenglong gi zonal education office lagi tha asigi tara degi lawraba yagani application pisan bigi aroipa matam tha asigi kunmari ni HIV/AIDS amasung sexually transmitted infection STI haibe hiramasigi matangda school level intensified campaign amasung awareness program ama none jela da leiba Rabin Baptist Academy dengasi pangthokre
awareness program asi district AIDS prevention and control unit Tamenglong na sinbani mairoi amasung oza punna sami henbana ngasi gi thoramatu da saru yakhi amasung akang ahi kaya na HIV AIDS ki maramda wangangki. Board of Secondary Education Manipur na sentuna matau karamna question semgadagi haibasiki matangda numit mangani gi oiba workshop ama tha asigi mapandagi hoduna tarahumdoi phawba board asigi hall da pangthok lagani masi Board of Secondary Education Manipur gi secretary na thokpa cherola mata haibani. Assam Rifles na miyam ga phaba mari thamnabagi pandamda khunja singda marumapang oina volleyball sanabagi thormama none zilla gi el khuno village ngasi pangthokre. Naha kayabu asuma maikaida purakna honabagi damag khunja singna Assam Rifles pu thagatba phongdokhi pawgi marak thanna atenba break amamu. Sibom amukta thengnadriba sinadriba ichininausing amuktang sizinaraga yensi hau macha pokpa helali amongi lei hena salanduna leirik kelande maru yamna changanduna pothok hena pothok pangamali hau na tareng mayot sarpa langchak lakpa matam makong tasilakpa matamda kapiu sibom hek sizinaba matamda adongi loglakkadoba phau aduna charam chatatnaduna leiramba adongi kaiado mabuk thalangani sibom sizinarasi Fangpham, Thauzal Agro Manipur, Sagolban Maino Lairak, Imphal. Akashbani Imphal dagi pau tabiri. Griha Mantri Amit Shah na Vidhan Sabha Mikhal matungda Jammu Kashmir bu statehood amuk hanjelangani haina ngasi thajaba pikre. Jammu da pangthokpa miyamgi mifam amada Griha Mantri na hai Jammu Kashmir ki oina handak pangthokkodoriba mikhal asi Pradhan Mantri Narendra Modi na lusingba sarkar asina Article 3 muthalaba matung Bharat ki phiral amasung Sangvidhan ki sanak kanglon ngakna pangthokpa ahan mikhal oigadoribani. Sri Amit Shah na makatana Congress National Conference Combine Jammu Kashmir bu hana ki hingsa gi lamda amuk hajalan lalba silli haina maral sikhi. Sri Amit Shah Jammu Kashmir ki tangkak hum thongna pangthokadaba Vidhan Sabha Mikhal ki damak vote khongnaba numit nini ki khongsatangarang Jammu Kashmir thungkhibani. Pradhan Mantri na hairi lebak asida Biksit Bharat ki damak naha singi phibam phagaran bahaibasi oja singi khutalei. Nei Delhi dangarang pangthokiba National Teachers Award ka mari lenana oja singi unabagi thoromda Pradhan Mantri na hai Biksit Bharat ki damak matik saba naha amasung mairoi sing puthoknaba aikhoi punna honamenagadabani. Sri Modi na hai Bharat ki tongan ba mafam kaya gi matangda khanganaba oja singna mairoi singbu educational tour na singba sinbigadabani. Masina makoi gi mahi masing tambagi lamde hena kanaba pibata natana lebak asigi maramda hena mamutta na khangbata su asoba mateng oigani. Masina lebak asigi tourism gi lamda asoba mateng oinbata natana raya singi sel thumgi phibamda su asoba ahongba ama purakpa ngamgani. Uparashtrapati Jagdeep Dhankar na hai Shiksha na samas amada ahongba kaya purai lonana phataba hainibi kaya busu manganduna afaba lambida purakpa ngami. Uttar Pradesh ki Gorakhpur da ngasi anoba Sainik School ama sanggabagi thoramda Uparashtrapati na hai mahak masamak Sitogar Sainik School gi chhatra oina horakpa maramna ngasi gi asigumlaba anoba Sainik School ama sanggabagi thoramda saruk yaba asi yamna harauba pui. Sri Dhankar na hai mairoi singna maithigini haibagi akiba leitana magi apamba lamida pandam phangdriba phawba ninganaba leitana honagadabani. Maithiba haibasi maik pakpagi lambida sangsilaknabagi ahanba lambini. Thoramadu saru yakiba Uttar Pradesh ke Mukhyamantri Yogi Adityanath na hai Gorakhpur asi Nepal Purbanchal amasung Bihar gi khathang sarukta leiriba miyoi koti ahumlomgi ana layeng amasung mahi masing tambagi lamda singthaningai oiriba mafam amani. Bharat na mayai oirap sanba ballistic missile Agni 4 mai pakna sangyang tokre. Missile atu Odisha gi Santipur da leiba integrated test range dagi kapkatuna sangyang tokhibani. Ngaksel Mantraloy na hai sangyang adu da missile adu sizinabagi amasung technical gi oiba hiram khudingmakta mai pakle. Madu strategic forces kaman gi makhada pangthokhibani. Mai pakpasina Bharat ki ngaksel gi tawbanga masakti da anoba pandup ama hapsilagle. Aroibada maroiba pawmo. Zaribam Zilla da Tokiba Nomi Kapna Begi Tokta Mui Taruk Sire. Zilla Asida Mui Mangagi Matak the Punbada Ating Batamli Haina, District Magistrate na Lautokre. Tampaki Mapam Karada drone bomb amadi rocket bomb season aduna, Miam the Landara Pukit Hong, RSS Yauna, Lupkayana, Yaring the Bapumtoragli. Koko Migi Public Emergency number Maduna Gari Senbamadi Dukan Hangbagi Sang Hantakre. Malem Gatay Mapam Sing the Pangthong Nabagum, International Day of Clean Air for Blue Sky Thorum Manipur su Pangthong Nari Amasung, Jammu Kashmir bu Statehood Amuk Hanjelangani Haina, Griha Mantri Amit Shah na Thajaba Pikre, Paulo Isare.